Gan bod ni'n mynd ar lwybr LleCHI, yn syml iawn, mae'r llwybr heddiw er enghraifft yn mynd heibio un chwaral, sef yn Rhyd Ddu yma. Ac mi fyddwn ni'n oedi fan o, ac mi fyddwn nhw'n gweld yr olion lle oedd y chwarelwyr yn gweithio. Hefyd, wrth gwrs, gweld yr amoda o bosib bod o'n gweithio o dan o. A mae'r ffaith bod o'n lwybr LleCHI yn deitha chi bod y chwarelwyr yn cerdded yn doeddan i mhob man. Doedd nhw ddim ceir, felly maen nhw'n cerdded fel oedd y chwarelwyr yn cerdded ar y llwybra. Cychwyn yn Rhyd Ddu a mynd lawr llwybr Gwyrfau a wedyn yn fanna lle mi oedden ni yn gweld dipyn o adfeilion hen chwareli, hen dylla, felly wedyn fyny trwy'r goedwig, lawr ffordd 'na. Ie, oedden ni'n dilyn lot o hen olion tren, fysa trena'r chwaral di dilyn lle oedden neis gwybod bod ni'n dilyn yr hanes yna mewn ffordd. Mae'r daith wedi bod yn gyfle i wneud ffrindiau newydd ac yn ymuno efo ni heddiw mae criw treftadaeth Ddisilw Dyffryn Nantlle. Dyma griw arall fel ni sydd wedi bod yn brysur yn dysgu am hanes yr ardal. Mae'n bwysig bod ni fel pobl ifanc yn mynd allan ac yn mwynhau tirwedd da ni efo ac yn gwerthfawrogi treftadaeth lleol a jyst gwneud y mwyaf beth sydd ganddyn ni. Oedd o'n daith braf, oedd o'n flinedig, ond oedd o'n hwyl. Gen ni hyn i gyd a stepan drws ni, a sa neb yn dod yma i weld o. Nathon ni weld lot o bethau ar y daith yna, a wedyn nathon ni weld 2 lyn gwahanol. Nathon ni weld Llyn Llywelyn, dwi'm yn siŵr beth yn y llall. A wedyn oedd 'na darna lle oedd 'na goedwigoedd, a wedyn oedd o jyst yn gwair. A nes i rili mwynhau o. Dwi'n meddwl bod o beth dda, achos os da chi'n cerdded efo bobl o grwpiau eraill, da chi'n gallu gwneud mwy o ffrindiau falle. A wedyn, os da chi teimlo, dwi ry hen i fynd allan i chwarae wan, da chi'n gallu jyst mynd am dro fo'ch ffrindiau chi a jyst dal i gadw'n ffit, yn lle jyst ista chwarae Xbox trwy nos. Da chi rwan mewn cwlwm, da chi eisiau daffod y cwlwm trwy symud, ond chewch chi ddim gollwng o'ch dwylo. Just meddwl on. Reit, na i roi peth allan, gewch chi ollwng dwylo a gael afal unwaith. Iawn? Reit, chi'r un peth. Gewch chi rwan ollwng dwylo unwaith. Pum milltir wedi gwblhau a golygfeydd rhagorol i bob cyfeiriad hyd y ffordd. Pawb wedi mwynhau a pawb yn edrych ymlaen am gawod oer a noson dda gwsg heno.